Tato naigo abalinse y'emyaka eyo nigo balinse y'amorokerero y'abaibuli. Muno mwanchi omurigererwe getaseni kya Ndizi TV nabo bwansu bwo mu Gusii akarogendera kubwatia mirobero yonsingo kwarigania sumurobero bwo Okomenya Okuya omurobero bono togosanga manke n'abamanyibe kingenjo ao ero batumanyane ne cinjira cyo Okomenya buyake bochenu nari tkorera rero mwanchi omurigereri ninde tokwanire amangana a first aid abange mwigure first aid ekero mubaskano nyorekanire parari gosekero mubaskano nyorero muntu ngagari ningi kerio bwenerete gokora erio kumutanga touch konyoro muchando munene gochime gose first aid ne chi okubokonyi boli bwa mapema boli okwo muntu ekera nyorero mubaskano tebo muntu otengeirio kugoro umuntu wakire inse ngikerio bwente komokorera ekero bono utaramwira gusina sinya gitari ekero muchando no muchando ikoro munene ekero utaramwira sinya gitari eriabe gakubwena buna rero no rochega nimbwato mogeni uyo rachi gotumanyia manke no muntu maita mangana first aid no muntu godil na mangana ya first aid gono ngochi ari gotumanyia manke aina ye chinjari ekero muntu anyorire chinjari chaine ina chingao inkikerio muntu abwenerete gokora erio gokonyo muntu yegata chikonyoro muchando monene ase egeka gusasa chinsa chire mutwe gono manchu muringo kwarigania so murobero bwo Okomenya Okuya obeko gusangana ntwe ekero ngokonyera buna sense mo ya Facebook nabo kogendera gotonyaro wetra Ndizi TV News Digital asense mo ya YouTube tonyaro wetra Ndizi TV News na so mutandao Twitter nabo gotwitwetera @Ndizi TV News erio togendere gusanga nabo igo kwemanya manke eri etariane Evelyn Osero kironte tukumwarigania omugeni wedi tkoria rero erio emanyekani eri etariae na indenga iga gotoka erio togendere gusanga manke karibu sana. Nabo kumanya omwanchi omurigereri eri etariao miamono asoma itangoro corona asembe asito yere magwango Nyamira County ngotoka chinsamo cha Nairobi singo korera gokorana chi ambulance so gokonya abantu guchinya gatari gosekuru nyomba guchinya gatari gosekuru bara guchinya gatari yes karibu sana se murobero beri tkoria rero tkorera bono tutaita banda bange bamanyeti first aid chichi nyuma totaracha kokwanira amaigoro ye chi nini accidents na mubento gokora first aid kora manyango mwanchi omurigereri asoboime ningi inkitumine tekero togote ba first aid kera togote ba first aid neo omokonyi boli muntara koru bwango atarachi gutunya gatari seto gena maybe na ne kero muntara sin kwa yani genera ara konyi bwango atarachi gutunya gatari gusekera umi o tanga punya manyinga taita kamuta ita manyinga mo first aid yega muntu onde bwensi nabagokora gose lazima umuntu orio bwato manyi boima gakorera umuntu onde bwensi nono yo krasinale na bagokora lakini bona se certificate maybe go chimutwe nona abana bakengo igiri gubare first aid ngo igiri gubare egere asekera umuntu ari nyumba na bagokonye mwamukaragura asante sana karibu sana sumurobero yebonte tochaga okwanire ye maseyemo aina ye ebintu biri bwente gokorera first aid totaranda se chi accident ye chigokorekana barande turachakira kurunga gari emechanderie mekemeke bwente gokorera first aid nte totwerera muchando yo na ndoto ogotwerera naki first aid ki bwente kwena nwaso muchando yo nse wansera mono bintu yokorekana nyumba mwana arachi goetame ibyanyore kunire gosene cha ya musamba serungoli unda mwana one ngoli yokoli kusambere sana tewe wana gosoyire first aid yae gosopo konyi bae okomu anya no kobokaye okuriya mancha aliya tewe aliya goiteka gosena yeta osonye tayo okuriya yendo tewe ko bokolimi tekemerongebe makurigere anya gokorra maybe goseli igayi bagari sangulia uriye getamba ekerabu sine keranga chibwe kerabu tube igoro kerewe tiake mago sibabona ne osibe ngora ne getamba kenna ne kerabu mwire nyagetari ali ase muntu uri ayitubona ntikobeka mabutande usuna bako beka usuno bosi ubwana to otube baende bachikomo muri bana getari yes abandi ngora bako mwimuriro usuna macha magendo amacha makendo nara yo kubinaro lakini wono gwenda gukubi ase kitega marongebere chiokai na oji chinka pine inde gamerongebere egara libere rire mari ni nyare go kenda ke obo robori wa bolio ase karai
Era tuku muntu yigo yire gusino umwana uyu yire urabere gikaka tata gusino muiburi ngware ngange bono gwachire kwanyora umwana uyu yire o chida ikachere none ni sana iga bado first aid nere yu nabo ko kana na macha yu mukindi nyagandra ta ko igoro nyabororo pain kenoro ko yakubi na ndio ma kore mwe nyagitari ba awi no muchando yamo ayo muchando nde mwana gose etoke amanyi ngaruri chimiyoro gusino no muntu omonene causes ibintu mbiri biko gara amanyi ngari ya ruchimiyoro aburanywa maybe no muntu abwata gose pressure asomo beroye ande kwanyora igobono gatomanye gintu kiagera amanyi ngari anza kuru amanyi ngachimiyoro mbale kwanyora gusina gara bokendo buru na bone ngembure gotu awasi mora tuiga amanyi nganza kuru aya yo ndego seto ke mwana gusa atuomera na baro bwa goteba no tuome sega tuomere nyasi kwanza kuru amanyi bono okomanya nkikiagera amanyi ngari anza kuru togotabe history yuko ile history yae nkiagera aya bono kero ko control amanyi ngari kale bakabekire ko chimaga bono to discourage yuko be kuru chimaga na boko yamera uchinga bono okumuisana simina ngisana steka ekumbe ko chimutwe chinse monchire chibere chimiyoro kobata aiga sichire chingororoga bono aya ne gwetero mun weke jidega 10 ditangani kwanza korikere ligo satigire ande jidega 10 chini okopeka komara gatatu egwetani 30 jidega 30 jigwetani bono ina re emergency amye kinya getari banda bachiko mobete sindana ro wako betuya yo control ya manyinga alita ta basako bleed mona ekara manyinga mange ya ina na bayo korugo igobono mujiko tachikorari buga achikomera aya nande wono komanye kosi ya garanki kiagera nemo nyagita na muji kataenda maybe gose gatuomera era waro sine bicha bagwa komotu manye sino miando umia kuromotu ya otifike kon narura bande kero monta ko nose bleed ngonyoro de bakoreta gusine gitamba na mache kwanyora bako tinyiga chimiyoro usabande bamubekira iguru gaiga gitamba na bora gitamba kiriyo kobeka ga bado muntu ri manyinga ngandra na ndra ta goitaka aya iguru gaiga na bora beke kendi maybe onye pressure yale ngi na wagira kendi gaiga sini akina enda bona nanda tali lazima ubeke gitamba iki abora beke stop iki ona tukiama na nek ekina ikira tange ikira kiama na mono wagira jidege chemero ngitatu abande mbara kwa era bwangu etara ikana ne mero ngitatu dega komiga anyinga ya poi ekera abantu mbali ase totebe abantu mbali gusana ase familia o clot o yoga clothing amanyinga go clot ko iregeka ana bara gotebia rena ki gusino nyo muri kwanyora na bago taina imseito ngo irerega kake ya ma clot ya togendere ni chinde na choking aya ono choking yeye no o kongentu torate base gesore wa tenda kusakamo choking yamo abana na bago chok no muntu mwana ngo chokwa yes otobwate kama ke koro passion ne kende complete ile kere passion yani keri oranyi no na maji ata na usona machera kwa nkoli aka kwenda kama gaeta acho sokera usine mio ono ko nyora ndali bago korora era kwa monora korora okumugori na are you choking ase ke songo toko go ose ndagere go yako tokeri aya ago tebie como en careci andra korra mono ago andra korra gitu kena bage ko som use amache no ne siba ya mwiga okonyi ngorora nto ngara munta korora na ngamache akonyi makaiga korra aya ori okabere bona eri complete okonyora bwa tetebi gotiga anda maisa akonyora ago tokoria maisa mono jive ni jire ga konyora chiko bimba mono una chiwaye yes gobone minute na gaiga we yer compromise akonyara kwa ya na mono kabira bali bono no ba ko ru ntugoro kana abdominal thrusts ko linge ndingi je kabira wa yebe ka gaiga igoro ye kanyogo na inse ye gakuba abono ba ko bata uchime chigo marakata akurumaya na waka chin oro yo waka gotumie nsanyega kuruma gongo aya naona kamwana kalia kakabono tutebeka
akakoro kunionets gose infant mwana ore infant bali bali under 1 year yes no bali opo babwata babekerera igoroga asili iru yao bara maine gose ono okombeka kaligere tigoro omotwe ogenda inse kidogo amagora ache igoro abe wono na abe kesimiega then ono yaro komobata tokota chest thrusts ebyali bibena bitoko tumiaga ga yes wamuchura gana kwa mwaka obekurumaya wamuchura bono ligere na ndora mama uchinsa bono ni pack plus bono isana ochibana tako bachi psycho tokoro chiro bachi psycho isano lakini igente kina bokera rupi for psycho aya nande kana ndo tokoro muntu choking obe tayari como corre gentungir tokoro kana CPR como agara na bago kiransa ali bono bago akomaka akire onyo ataba atuno next pass bono karo kora process yonsi obwenta ko batayari na bono yo nini oyo le complete choked abumbuango sana bago kore kwenda wa collapse wa confess o batayari okora CPR aya abera toke umwana osomerire ne silingi kiremine kaka gaisana aba serie ko etera se esophagus sindagera ye se kirendagera ya tirimboka asenale nsa ere une junction akwenda yawe ne nda osoenda so ayobona yo cha yasieka amuntu arakumina kingi kiragere umuntu omerire guchinda arafu tomokora bono trusts ngendo kara tokora trust otogo bataga igegere diaphragm esugume ebeseli ye push kuro se junction ye tire so karo moya yeti bora kare asinyire na bakora kya hini nyagatari azenye kama tukara nyumba umanyite gokora abakomokora sairi nyagatari achikoka asante sana ndaitu turabwatira gutogenda umutima kumusini nitosiba mache tukwirana tugendere gukwanira ibintu ebyo mwanchi umugirire buno genderete kuigukiga imani gotogenderete kwegwo bosemia igoro yo gukora first aid gosobo konyu bwabwango ekero buno emechando ao yabereke gutoka singagari twabere tugukwanira umuchando bwo kujya atwegure ngikero umuntu wente gukora ekero umuntu ayire utaramwiki asenya getari nekero boigo umuntu abeire gakomere gusento kyabere kumotokera nakero kiro twabere tukoiguna kyo bwenerete gukora aya negati yari tugenderete gukwanira korendente turagenda asumutumo komoke go manchu muriereri ekero tukoirana ebintu nebinge tugendere gukwanira ngo cyaba tayinekero umuntu atengeiri ekero umuntu abunekiro kugorongari ekero accident cyakorekanire para gari etoke abamanyi bari go kusabanya gitari mbara ikiranoro ainu na inu mwaro rire kirori murega umwaro mubasika no korera abantu baumire gabu nekimugwente kubakonya ekechinga kechimuganye teiga abanyagitari gose abamanyi gabamnyoke gose baikirano bachigokonya abaiga ono manchi umurigeri twataranda sumutumo kumusinini tubasa guskare Yabu television ya Ndizi TV vono na bukura y'ubunchurya bwaho ase television ya Ndizi TV chinka kichindi chonsi elyo wikere abarigeri ya Kuruchi County sana na ibire echuchira sorogonkorwa Nyanza na boigo Rift Valley akesime ase namba enoti sana na ibire inya isato isano nemo ibire isato isano na isato isano na ibire eyemo elyo togwikere gose otutarire ase chiabisi chito echuchira senyumba ya Brighton Apartment ejire busyo bwekiro ya Embassy ekero kogenda nyakoe na indo mwanchi umurigere bono twakorera umutumo kona nitugo kwarigani eritogendere gusanga mange togendere gosemi wa igoro ya first aid chitobente gokonya abantu ekero bono muchando obeire kugotoka bataraikirwa asenya gitari igonte tugo kwarigana inde ogendere gusanga nitwiko moiro ero togendere gosemi wa karibu na inde ntwagendete gukwanira mangana ayo twakwanire nose bleeding twakwanire burning twakwanire choking bono togendere michando niminge ngari gutoka ya tokiro umuntu ngo tararengeiga batimba yotere yoteng'eire ukuguru ere naki agukonyeka aya kera teng'eire ukuguru asa toke maybe oteng'eire iko kia
ntoko taba go dislocate di ugari kurwa ase socket sari ase ligo so abera toke mipio obunekire igori asokire siko lakini mono gotangeri nkorra bange bagotangeri gyasuka kanya robimbire aya ono muntu munori okomo ekoro assessment wa assessiwo ubori go sinanya ara gotacha ono ko gorogona bagotebiwa anyagari mipia kega arora go sebo rumbororo injira nere gosibera nine kwere ndabona go ligichiba kwasiba kumona moino omara gosiba ne bandage koma kumwire nyagetari bono ba x-ray bagere bara na gosena gose ate anete gose ko bunegete so ni bugari bunegete yeah aho bago sibwe ngenje yigo aya ogo check maybe go konyora na tengeretera kina ena bara atache bando ena bakuri nyagetari bari geri x-ray gose nechi ibintu mbire bya kuno oro maybe gose naps cha kuno zeni pin cha akai go cha nyagara bamwa x-ray angorora nde muntu gose kwanyora teng'eri muna gwate gose riugeri rya sukara lakini bagutacha akuri ndi kwanyora ukuguru kwaye gusoko ukuguru kwiga kwa bimbire kwanyora abantu baretire gose na mache bakubeka bachaka kumungura ne chumbi. Is that advisable? Amaje ne chumbi ali oraje kumura maybe gose na kare ya eta ni chinsa na ne 24 iga onye ndiro kwanyora ice usamacha ali amakendu no na nye dispenser nya karoro yabekeri sakara ime omukuniga elibona yakwenda gokendia se okobimba kuri buri buri ime egaratige kobimba agana ice mono togotumia ose spray nere korobudi freeze ale togo spray mono asando aliba para abanda ba spots akonyoro muntu akolimbu kagotara akonyega atokonyegari ago limbu kagotara oicha story tomusiarira iga chideka isano kwa kuna kaiga muna massage eke sano ina ni ndegeti so elibona yakwenda yakendi go chime okwo go kendi go chime lakini yakwenda yakendi yarusio go swali kuri no nyagetari amario gona ro barakwa ayora anywe na ye yogwaka achikurusi bono go swali kuri lakini bono into as first aid ngento toko mukora mapema ne yiye kobeka ya ICU yakendi amacha ali na bora chikungura mipi marago baadaye lakini rikengi monye ya ICU keroro ira kendi kwanza obimba buri basire ande mbuye montai nyagatari andari ge x-ray akara na bora kanyora bunegete utamanyete useno bunegete asante sana tutaragenda nde tukwanira muchando muno ane no kororokana mono ase chingagario ke fainting konyaba abantu bago faint no namatanga kerabeira abantu ngorera bari kwanyora ba faint nyuma tutaraenda sa yunga gete kendengero na indengagari muchando kyurio kagete twatigire magega ase enga uri umuntu kera atwalira bwente gokorera first aid atrairwa sinyagitari engerte ebindi na bie binge usibona gosena mano okoyiyo kuna bibire monoro agotengeria mona bigo so we akabona moro tebe muntu ngasiare ngokora mugondo chinsi agakunacha we akiro kobo usene chingini yako Kenya we akiro kobo no manyinga ngoite kare onyora abande akobeka usiara usene bintu kibiri bago siara uchoro useno bosi ona kere manyinga ya ndreta kurwa okoboko kwa ona bokoira obata manyinga ali chideka ona chideka 10 alafu ele wantu koyoga direct pressure pressure kwa pressure egere epunguse manyinga ali goita then kera kwa ko bona bokoriki ketamba ani shati yange ndio sira ngere nsabe otupe usibe omakwana nyagetari wono chikoga mulio akere bingwa peni biro na no muyina bogure nacha ano bado na boko bata wa control ya manyinga ali koro bato wa pressure eyungu apply re mpaka so mutu yakora kere na chisegi buna chire kana bakonyora guseno mundu urtire gento gwakiro mutu no mutu bado na boko bwatirira manyinga ali apo alafu mumago si babona okay ane nyagetari chiwa ko x-ray go sonye nekaga ni na sara sonu
mono moyo asa ora kona jana bora betosunu lakini wakusine lige no bateke abako ando chigosunu Enyende nerona inyoire atoke bintu nabakonyora omonto gose egento kiamuromire nchoke yamurasire sese yamuromire kimuni kiamuromire bintu bunebiga eng'iti yamuromire kore kabirenga aya ekemuni nabage gukwara ekemuni kolibire ching'iti okonyora bikwara ching'iti nari mwete ko sindani ane sese nyibante ko sindani ere yakwarire mbiyo kene nyagetari lakini bono gari okora asibi kwanza na mache marabu makendo sana ayatari makendo mono na atari nini atari morero mono aya kawaida tu kwa mtemberaje nini na mtemberaje arogo sibinaro ne sabuni biye alafu onya manyika gakoro osiba sabu kene nyagetari chiko betu sindani techa kora teme chando baadaye aya ese senero maybe ose aromiro muntu no chikoro maiga amagoro aro como sibine sabuni amaja yale ruko mugatikati mwire nyagatari abetu sindani chire satu dos mono chiko toka chinyagatari echi bina tota yabe chile bofo enkai che serikali mbu yabetu esawali rabies anti-rabies abetu anti-rabies yes tacha ko kore kwene na vera after 6 months no montara ombi lakini after 6 months ikwende lishe kora temechana ese sina ba yabe turi goste betiri aenda kwanza era betu ora kumpanda ba mwacho kumanyana sese yamanyana ne betiri goste betiri ya ombi yakere matorenka sese na jiro chicha iru chiara betu ana chibetu pato kare akorumina bako na nyagetari abinto mbiro mono konyora bigokorekana sabana ntu akwandira chokingo se kumera ebinto gochinda kero gendo bana bagendrete kogosori isiko gari konyora ore mwana kero kendo bekire gose ne ebando chire kubeka ebando yasoire mioro ogoto koiga gwero na kyobwente gokonya te ebando egento yasoire mioro goso ogoto na kyobwente gokonya ne chipiti chiwa komi aya omwana na bara abeke genteke toke bwabaire gokwana lakini banko mabaka gotaina ndo chinyarebe usabe ko mwanyene nabo wasesi uligerero na mwana uri akanya gakora imiore nginje kumbe ne gento usacha goteba mambia bone genteke tangani onye gokonyara gokerusi abora omwana uri nabora mute kuro munwa otiche miore yamo usonanye no mwana bune miaka 3 nabo ko mataina sieke miore correct Lucy ute gochisko abago uta lakini kali akakepi arakumbi yo kare nyagetari akare njira ne bara Lucy ya ose onye gokunyara go uta no munu na bora uta no munu oticha yamo osi esokere ochimutu ogo uta no munu nake ogo kumu uta kocha akara lakini bona ibado na vera risk mbiya bona iri nyagetari wataramu ya banyana bara ba murusi no goto ndo yasoiro goto aya ogo tonaro ihairu nyagetari ekana nabora tioso ini na gosene gento wachiko koroga nyore kwa kunne yendram yes ande binde bire kuna chinso gono chaga tosairo gotuna nde yasoka yo waka yomurera machi yasoka lakini bono noemba lina machi bakoruseri bandeza we baige bakorusia Asante sana. Mwanji umurigere bono ayo buno bosemia obuyake gima togendrete konyora kwa igure kere michando buneye ne bintu bigokorekana singaga ritari buna bitayo ene bintu bigokorekana rituka serinde ebenaso mwana ebenase omonto omonene nabe konyarekana buna andonsi gose asore nigere abware yake gose aso wikase nyagetari kurende nere buyake ro muchando ndi bwensi obere kogotoka obego kuiru muntu yo igase nyagetari anyore abega kuringori wa aso bwimeke gima narie ora egekogera kero kinde nabo konyora umuchando yega ochirare kurende ebinto mbiro biro bwente ko mokorera utaramu ikyasi nyagetari twabere togote unekere gento yakurumire ninkyo bwingekeiga ogwenerete gokora omwana obekire ebinto chimioro gosama to mumyoki nyagetari na mange togenderete gosemigo kurende na mange to tarakwanira abantu ngo faint baresko gari antu atana abantu monto faint rinto maitingi to korare ata gosenge tungore ata gosenskari kurende ritgore ale anto mainto bwato mumanyiga iga ogutumanya yon spinning kiba inki gego korekana inki bwenerete gokorwa nali abantu tokorengereri kwa imagine buna inse gokoreka nabo gego konya yaya ebinto mbiro rakore onyore gwa chandira omonto gosonyore kwa murete iru muchando munene korende nere byakubwatia abiri togotebiwa erio konya omonto yiga nali okumwira ase nyagetari boigo abega koringori waso gwime na mange togenderete gokwarera korenda ase omuroberi oyo bweritkoria rero ndaitokorere gaiga torakorera gaiga tumanye gocha gokwanira nderitkorinde igoro ya mange ogo faint neme basukana
eng'ano yechiparekero yakorekanire naki abantu babwenete gokonywa erio bamanye gokorerwa oboringori bwa emekegima ase chinyagitari ono mwanchi omurigereri mbiamo nasogochora kobana into asumurubiro yiga bwa Okomenya Okuya erio togendere gosomigwa amanke inyoro buna sensemo ya Facebook nigora agendere gotonyora wetera Ndizi TV News Digital asensemo ya YouTube otonyora wetera Ndizi TV News aso mutandao Twitter @Ndizi TV News erio togendere gosanga nabo igo kwemanya amanke ono murubiro okoretwa asore na inche Evelyn Osero.